Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Para hadirin jamaah pengajian Masjid Al-Ikhlas, alhamdulillah kita bisa bertemu kembali setelah sebulannya, tapi asa kamari abi calik di dia karena tos calik deui padahal tos sasasi aduh. Melanjutkan edisi sifat-sifat salat. Ayeuna edisi ka-8. Beberapa subjudul dimuat di sini ya. Di antaranya tentang kaifiyah sujud. Sujud nanti dan permasalahannya duduk antara dua sujud dan sujud kedua. Beres sarakaat itu. Ya, sarakaat itu kan sampai sujud kedua. Ya, nanti berikutnya tasahud awal, tasahud akhir, dan bacaannya ya. Nah ini sujud, kaifiyah sujud teh, ari bentuk sujud teh kumaha. Sujud di dia teh dipakai dina sujud salat, juga dipakai di sujud tilawah, juga dipakai di sujud syukur. Di Islam kan ada syariat sujud syukur kan, ada syariat sujud syukur. Cing praktek sujudna kumaha? Sujud syukur kan ada, ya. Praktek sujudna kumaha? Tah, apa sujud biasa teh kumaha? Ta eta teh dina kaidah usul teh namina pemahaman istiqra namina. Jadi kalau Nabi menerangkan sesuatu tapi tidak dirinci, berarti praktek seperti yang dilakukan. Seperti begini. Nabi nuju namina teh nuju khutbah. Ada orang masuk masjid terus duduk, kata Nabi, duduk. Cong Nabi teh tos salat teu acan, tati heula, salat heula 2 rakaat. Tas salat 2 rakaat teh kumaha? Ya, karena Nabi tidak pernah secara spesifik menerangkan tata cara salat 2 rakaat tahiyatul masjid. Tah ari salat tahiyatul masjid teh aya kaifiyah khusus teh. Teu aya, tah lamun teu aya kaifiyah salatna teh jiga nu wajib gitu. Begitu juga salat syukurul wudu, kan tidak diterangkan secara khusus kumaha kaifiyah salatna. Kalau tidak diterangkan nu ieu jiga nu wajib. Nah, sebab kalau salat itu beda dari biasa pasti dijelaskan. Seperti salat jenazah. Ya, kan aya keterangan khusus tama. Ya, sholat jenazah mah 4 takbir tanpa ruku, tanpa sujud, bacaannya jelas. Terus apalagi yang beda itu sholat Idul Fitri, Idul Adha, kan aya kaifiyah khusus. Yang diterangkan yang bedanya saja. Rakaat pertama takbirnya 5 kali, 7 kali. Rakaat kedua takbirnya 5 kali. Eta hungkul kan nu diterangkan. Ari kaifiyah sujudna dina Idul Fitri kumaha? Teu aya diterangkeun, lamun teu aya nu sami. Rukuna kumaha teu diterangkeun, nu sami. Tapi dina salat salat gerhana mah kan diterangkeun rukunya 2 kali. Nya diterangkeun. Kumaha duduknya tidak diterangkan, berarti sami. Nah, ieu sami. Kaifiyah sujud penting ieu teh. Sebab lamun ke aya pembahasan sujud tapi Nabi tidak menerangkan kaifiyah secara khusus, berarti sujudna nu ieu. Jika sujud syukur, ya, sujud tilawah, ya, kan tidak menerangkan Nabi kumaha kaifiyah sujudna. Ya, lalu dipahami bahwa itu sujudnya seperti sholat. Eta kumaha cara pemahamannya? Namina istiqra. Ya, sami sareng
doa sujud sahwi kan. Sok Pak, kan sujud sahwi aya doa khusus tuh. Sujud sahwi, Bapak kantos sujud sahwi? Kantos. Aya doa khusus tuh. Doa khusus sujud sahwi aya tidak? Kalau ada pakai sudah itu. Kalau tidak ada berarti pakai yang biasa. Ya. Jadi kalau ada yang khusus pakai itu. Ya. Kalau tidak ada doana naon eta doa sujud nu biasa naon baca yang itu. Begitu. Ya. Nah, di umumah bacaan sujud sahwi teh khusus subhana mayanamu walayashu, hanya hadisnya tidak ada. Nggak ada hadisnya. Sok riwayat saha. Ya, doib acan Pak. Doib maleuheung aya keneh sanadna. Ieu teu aya sanad. Bahasa Ibnu Hajar Al-Asqalani, subhana mayanamu walayashu itu la aslalahu, tidak jelas asalnya dari mana. Kalau tidak ada, bagaimana tuh bacaan sujud sahwi? Karena tidak dijelaskan, bacaan sujud eta kumaha? Beda jeung sujud tilawahnya. Sujud tilawah makan ada bacaan khusus, dah hadisna sahih. Ya, nyata sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa saqasam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwati. Aya. Begitu. Sok kaifiyah sujud. Ieu teh nya tata cara yang nutara sholat mah mau jadi perhatian ya. Tapi kalau yang suka sholat harus jadi perhatian, karena sujud itu masuk rukun sholat ya. Ari rukun teh jangankan dilewat, dilakukan tidak benar tidak sah sholat ya. Kalau dilewat apalagi ima dilakukan teleres tidak sempurna ya. Dipayun atau dipayunkeun di nabab rukunya yang tidak menyempurnakan ruku dan sujud itu sholatnya fasid, rusak ya. So kumaha sujud? Hadis yang pertama ya, ini hadisnya ada 1, 2, 3, 4, 5 karena saya tidak temukan satu hadis menerangkan kaifiyah sujud secara lengkap ya. Tapi beberapa hadis gabungkan, oh kieu sujud deh. Yang pertama menerangkan apanya dulu nih, dari Abdullah bin Malik bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kana idza sajada, apabila beliau sujud merenggangkan pada sujudnya, yunajihu fi sujudihi. Bagaimana merenggangkannya? Kan itu belum jelas dugi kadinya mah renggang teh naonna. Nah, hingga terlihat putih kedua ketiaknya. Berarti sujud teh ulah kieu. Ya. Jadi Nabi lamun sujud merenggangkan sampai putih kedua ketiaknya. Fokus hadis yang pertama ini teu kenging rapat. Tapi kedah muka. Pesan hadis ini sanes kelek kudu dibodasan. Nabi lamun sujud hingga terlihat putih kedua ketiaknya, etik kelek teh kudu bodas. Cing pesan orang menyampaikan kaifiyah sujud Nabi begitu, pesannya apa? Kan teu rapet, tapi muka nate nyaan teu sakit buka. Ya, dina riwayat sanes teu dimuatnya hilap ti payun anak. Jadi irfa sisiku teh angkat ngarah ka buka. Ya, matak dina sholat berjamaah, kan ini berlaku dina sholat berjamaah, baik imam ataupun makmum. Matak nuju berjamaah, rapet teh ulah rapet teuing. Nah, lamun rapet teuing mau tiasa diamalkeun. Sok, Bapak berjamaah, rapet nah pageye-geye. Terang pageye-geye naonnya? Nya rapet teuing. Pasadak-sadak, ya ada bakal kieu atuh ki sujud digasi unyil kieu. Ya, mata krip rapat nate rapat sineger tengah nu anu urang takbir bisa nyaman, sujud bisa nyaman. Begitu? Ya. Karena yang namanya rapat itu kan relatif. Sing rapat relatif, rapat teh sakumaha? Tah panto teh kurang rapat jeung jandela, eta kudu dirapatkeun kieu, awon atuh hari. Ya. Nah, hanya ta motor Vespa teh teu hurung wae
atuh renggang teuing pelatinana rapetan teh dirapatkeun ieu kantos juga duh pesma sok rapatkeun ge pelatinana huru moal apa moal huru ya tergantung pelatinana saya keneh mah rada renggang huru lamun tos rada awon kan kudu beki kieu nah apa kan kantos ngalaman gaduh pespa. Nah begitu juga Nabi menyuruh rapatkan sakumaha rapatna eta urang lamun takbir nyaman sakumaha sujud nyaman bisa sakumaha aya rapat kudu pake ieu takbir moal nyaman sujud moal nyaman. Jadi itu ya hadis yang pertama fokusnya bahwa naon itunya namina tuh iya tah renggang iya jadi ini jangan begini tapi renggang sampai Nabi putih kedua ketiaknya jadi pesannya tekenging rapat ya. Nu kedua hadis ini juga menunjukkan bagaimana kondisi pakaian zaman Nabi dan saya yakin Nabi pakaiannya bukan begini modelnya sebab model kimah najan dikieukeun moal katingali kali komo nu lengan panjang ya. Ini kan menunjukkan bagaimana jenis pakaian zaman Nabi ya kan bukan seperti yang Bapak pakai sebab kalau pakaiannya ya seperti yang Bapak pakai dah moal katingali kali nah acuk nagi kudu lamun sholat teh acuk teh kudu lamun sujud kudu katingali kelek eta lamun pemahaman dohiriyah bakal lieur urang ya. So kan hadis ini pesannya sanes kudu katingali kelek kan betul kan pesannya sanes kudu jadi sholatnya kudu katingali kelek kan ya. Tapi ini renggangkan sok teraskeun ya kayak lamun orang diskusi tapi diskusi ringan agak bergurau lah terutama kepada orang-orang yang aliran dohiriyah jadi dohiriyah teh memahami hadis teh tekstual tos we saayana atau mun kitu salat teh kudu katingali kaleh betul tidak Pak ya berarti salat teh kudu katingali kaleh kan ya. Padahal pesannya tadi ieu teh kenging rapat sok nu kadua dari Anas bin Malik dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam qala beliau bersabda i'tadilu fi sujud tuh bahasanya i'tidal dalam sujud diurang Pak diurang bahasa umum diurang ini memasyarakat tadi lamun ngadangu i'tidal teh sami Allahu liman hamidah ya padahal i'tidal dalam sholat itu sempurna dalam setiap posisi dina sujud ge aya i'tidal apa i'tidal dalam sujud nu leres sujudna nu leres nah sami Allahu liman hamidah sanes i'tidal nama sempurna setelah ruku itu sami Allahu liman hamidah i'tidal teh ngadegna sing sampurna jangan dulu turun sujud sebelum benar-benar berdiri tak eta i'tidal dari cengkat tina ruku nama namina rofa'a ra'sahu mina ruku ya. Jadi Nabi bangkit dari ruku nah sok disebut i'tidal tak i'tidal nama cengkat tina rukuna beres cengkat ngadeg sampurna sing ajeg pisan nameh sujud gitu ya. Jadi i'tidalah sempurnakan pada sujud terus wala yabsut dzira'aihi kal kalbi dan janganlah kamu membentangkan kedua hastanya seperti anjing. Ini kan hasta itu dari ujung jari sampai siku. Bagaimana dibentangkan? Puntennya dipraktekkan. Dibentangkan itu artinya tah. Ya. Jangan dibentangkan seperti anjing. Tinggal anjing lamun depong mah kan kieu. Ya lamun aya nu sujud kieu, tadi namina sujud anjing. Bahasa Nabi eta mah sanes bahasa simur anjing. Ih, meuni kasar Nabi nu nyarios. Ya, artinya saking ku teu kenging sujud kieu. Di urang biasana lamun nya keur mah tara diajar taraweh hoream rakaat kasalapan geus kieu tah. Jadi teh gari genah pisan atuh tinggal ngabantalan eta mah. Nya raos pisan kan sujud kieu. Genah pisan. Abi aya rencangan padahal eta teh incu kiai geura duh nya kitu da di urang manggeranya
ngaku turunan kiai ari diajar alim kan aringan saukur turunan mah da ilmu mah moal lungsur pedah turunan anggar we kudu diajar ya boro-boro anak kiai anak nabi saja tidak diajar mah anggar we bodoh jika Kanaan sakitu bapana Nuh tidak mau belajar kepada ayahnya yang menjadi nabi sesat cewek itu abi apa ieu teh akhirna teh kiai tapi nah kieu ada taradaik diajar jujur seperti itu. Terus, nah wa ida bazago lamun nuju salat apabila ia meludah ieu teu aya kaitan sareng judul mah eta ya sempurnakeun jangan membentangkan kedua hastanya seperti anjing. Jadi lamun sujud artinya itu diangkat. Nu tadi direnggangkeun ieu nage diangkat ya. Jadi ini direnggangkan dari sini, si hasta direnggangkan dari tanah. Jadi nu antal teh 2 telapak tangan saja. Ya, 2 telapak tangan saja. Terus, apabila sedang sholat ingin meludah, fala yabzuqonna baina yadaihi omat ulah kapayun nyiduh teh. Najan sholatna nuju di lapang, sholat id. Bapak sapang payuna hoyong nyiduh teu kenging kapayun. Ya, wala an yaminihi entong kabelah katuhu najan di lapang bapak pang sisina palih katuhu da gigireun sawah hoyong nyiduh kecerot ulah. Ya, komo di masjid. Di rumah saja nggak boleh. Jangan ke arah kanan, jangan ke arah depan, tapi meludahlah ke dina riwayat sanes mah. Jadi mengapa jangan ke depan ke kanan? Karena dia sedang bermunajat dengan Tuhannya. Dina riwayat sanes ayat tambihan. Kalau mau meludah ke sebelah kiri atau ke bawah kaki kirinya. Ya. Kalau masih tidak bisa karena kondisinya sholatnya sedang di masjid. Makanya di masjid berjamaah orang nyiruna kakencak kecerot. Panengin mitoha cek mitoha yang dipecat ya. Nah, matak Nabi mengantisipasi jika tidak bisa ke kiri atau ke bawah, meludahlah pada bajunya. Ya, pilih bapak nuju sholat batuk keluar weh dahak setengah sendok. Plok hadir. Mungkin tuh. Mungkin tah solusi nate sanes ditahan we dia. Bismillahirrahmanirrahim. Boro-boro jadi imam, jadi makmum ge ripuh, Pak. Boro-boro salat nu jahar, nu sir wae ripuh. Nahan ciduh, nahan rak ripuh. Solusinya dibuang, bukan ditahan, bukan ditelan. Gurih ditelan. Benten nu di dieu ari nu di dieu mah da bakal katalag nyalira. Tapi lamun tos ka dieu, kenapa bagi mau hati gak mau nalagna oge. Dibuang ya. Lamun bapak nyandak tisu mah gampil, aya tisu, aya sapu tangan. Tesakan. Nanti sesudah sholat dibuang. Ya. Sami anu nuju umelan, anu nuju pelu, kadang-kadang kan hidung berair gini. Umelan, entong diantep da moal nyaman atuh. Ya eta umal geus ka dieu. Kadieu deui ripuh padahal karek rakaat pertama eta dibuang. Da moal nyaman moal. Ya. Membuangnya jangan ke depan, jangan ke kanan, ke arah kiri, ke bawah kaki kiri, kalau tidak bisa ke bajunya. Ada sapu tangan gitu kan. Artinya boleh melakukan gerakan di luar sholat. Kan nyiduh teh lain bagian sholat. Tapi dilakukan untuk kenyamanan sholat. Ya. Tak anu punten anu pelu komo hidung berair, siapkeun sapu tangan. Milari weh acukna anu tiasa nyimpen tangan palih dieu. Itu deui. Aya keneh sabios. Ya, nah kikituan ku Nabi eta dipiwara. Ya. Boleh melakukan begitu karena kalau dibiarkan tidak nyaman. Sok salajengna. Nah, ayeuna menerangkan paha ya, paha dan perut. Dari Abu Humaid fisipati sholati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dari Abu Humaid mengenai sifat salat Nabi sallallahu alaihi wasallam ya pas bab sujudnya
Idza sajada, Nabi itu apabila sujud, faroja baina fakhidaihi, merenggangkan kedua pahanya, ya, kedua pahanya direnggangkan. Goiro hamilin batnahu, tidak menahan perutnya, ala syai'in min fakhidaihi, min fakhidaihi. Jadi si perutnya tidak tertahan oleh sesuatu dari pahanya. Jadi anu dimaksud pahanya renggang itu sanes ieu kieu, da itu renggang mah pasti awal kan. Kan salat itu begini, ya. Ruku sami Allah tidak ada perubahan. Sampai sujud pun ini mah begini. Tidak berubah. Nah, yang dimaksud renggang teh ini dengan ini. Renggang. Jadi maksudnya sujud teu kenging kieu. Karena sujud aduh menirang jiga nu husu awon. Artinya kapayun. Jadi si paha jangan menahan apapun dari perut. Ya. Dan ini dina ilmu kesehatan mah dibahas ku dokter Haji Kapat. Mengapa tidak boleh? Karena sehat. Ya. Sujud begitu. Jadi itu kapayun. Ya. Jadi ulah katahan ke perut jangan tertahan oleh paha. Kumaha carana? Kapayun. Ya. Kapayun. Jadi kan tidak begini, ini begini. Kita belum menerangkan kening ya. Ya kening. Begini tuh kapayun. Ya. Dugi kasaking renggangnya ada hadis yang menerangkan bahwa Nabi malamun sujud saking renggangnya ditakdirkan aya anak domba asup bisa asup. Saking renggangnya. Tapi ulah diartikan bahwa Nabi lamun sujud aya nerangkeun. Nabi teh lamun sujud nyereng kebeng gitu. Wow. Ripuh atau sujud gimana? Ya. Ayo nyereng kebeng abi gara jangan. Nah cintanya kan Nabi mah sanarenggang pisan. Da eta mah kiasan. Ya, artinya ulah rarapet are renggang gitu mah da moal nyaman atuh salat sujud dikeun kaki. Ya. Ieu pokona bakal abot. Ieu patokan mah ieu ulah katahan ku perut mah maju sekali we maju. Begitu. Ieu ulah kieu ieu rarenggang angkat ini. Ya. Kan soe anu sujud gini, aduh meniraos kieu. Awon. Kecuali lamun kondisi tidak memungkinkan jika Bapak sholat di Masjidil Haram. Di tempat tawaf heureun hese badi kitu kumaha deui kadang-kadang sujud dina tonggong batur Pak. Kadang-kadang sujud dina tonggong batur ya karena memang kondisinya seperti itu ya lakukan sebisanya heureun gitu. Sok hadis keempat, nah ini menerangkan kening dan hidung. Dari Abu Humaid As-Sa'idi, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam kana idza sajada, Nabi itu apabila sujud amkana anfahu wajabhatahu minal ardi. Nabi menempelkan hidung dan keningnya ke bumi. Jadi sujud teh yang nempel itu bukan kening saja tapi dengan hidung. Ya, hidung orang Bandung relatif mancung. Ya, antalkeun. Ya. Ustaz abi mah tenepi-nepi. Retos ari nu tenepi mah atos berarti nasib eta mah. Ngan ulah dicarikan si demek we ulah harin teu kaenging. Tapi orang Bandung mah relatif biasa. Tah ieu teh artina sujud teh ulah dipelentungkeun. Puntennya sok aya nu sujud si mastakana teh dipelentungkeun. Pelentungkeun teh tah kieu tah. Teu kaenging tapi kada kahandap. Jadi sareng irungna. Jadi Nabi mengenakan wajahnya ke bumi. Yang disebut wajah itu kening dengan hidungnya. Ya, kening dengan hidungnya. Antalkeun plak begitu sareng irungna. Ya, mun rada mancung mah meureun rada ka dieu. Hidung orang Bandung malah relatif mancung tiasa sakumaha pangekna ge nepi irung teh. Gitu. Nah itu hadis barusan dimuat kepentingannya. Nah wajah itu kening dan hidungnya. Wanaha yadaihi anjan baihi, no tadi ieu mah dan merenggangkan kedua tangannya dari sisi badan, no iya tadi, no sampai ke tiaknya kelihatan, begitu. Terus wawadoa kafaihi hadwa mangkibaihi, nah ini posisi telapak tangan, di mana Nabi menempelkan kedua telapak tangannya sejajar dengan kedua bahu, jadi persis posisi takbiratul ihram. Mengangkat tangan di dia. Laki-laki perempuan. Sama.
Karena tadi kening pun laki-laki perempuan begitu. Renggang ini laki-laki perempuan sama. Selama Nabi tidak menjelaskan secara khusus untuk perempuan, berarti berlaku bagi keduanya. Kecuali diterangkan secara khusus, ayat dalil khusus. Seperti perempuan bersab di belakang, kan ada dalil khusus. Aurat perempuan kan beda lagi, diterangkan secara khusus. Ari sujud Nabi ayat keterangan secara khusus untuk perempuan mah begini. Tah sampai saat ini saya tidak pernah menemukan. Walaupun kenyataannya di dunia fikih di Indonesia ayat menerangkan perempuan mah agak feminim begini. Kantos teu pangadang gitu. Ya, perempuan mah rada dirapatkeun. Ya, karena dirapatkeun kieu tah itu kalau itu hadis amalkan, Pak. Kalau itu hadis seperti halnya ini hadis, jelas riwayatnya ada, sadarnya sahih, amalkan. Kalau itu hanya pendapat orang, lalu nurut, jaminan kita mengikuti pendapat orang, jaminan dari Allah apa? Ya. Tapi kalau mengikuti Nabi, sabda Nabi, etamah dijaminnya oleh Allah. Ya. Tapi kalau mengikuti pendapat orang, oh perempuan mah beda. Yang membedakan siapa? Ah pokoknya mah beda, tah teu tiasa kitu. Beda teh kedah ku syariat. Seperti perempuan beda auratnya, bersab beda, ya. Terus dalam di berkeluarga ada yang beda, boleh yang sama. Ada kan ada aturan mainnya. Ya. Tapi kalau yang tidak dibedakan, mangga jika melempar jumroh badai istri badai pamaget 7. Kan karena tidak ada keterangan. Tapi lamun tawaf aya bedanya ya. Cing, bedanya laki-laki perempuan kumaha tawaf. Ya, nah, laki-laki mah ada romal 3 putaran pertama lari-lari kecil. Perempuan mah semuanya berjalan. Nah, dibedakan karena ada penjelasan bedanya. Tapi lo sa'i mah romal ke pas lampu hijau jalan, ke lewat lampu hijau lagi romal lagi. Perempuan mah berjalan lihat terus. Nah hanya dibedakan etama karena memang Nabi yang membedakannya, diamalkan. Ya, 7 putaran nama sama, mau laki-laki perempuan 7 mah 7. Ah perempuan mah 5 we da perempuan ente 7. Ngante aya romal. Nah ini pun sama. Tapi bilih kayak bapaknya menakan misalkan Ustaz saya baca dalam buku fikih kapungkur nuju pelajar di SMA atau di pasantren di madrasah ada hadisnya talamun ayah sodorkeun ka abi. Eko abi di parios lamun sohi terobosan bagi saya. Ya, ternyata perempuan ada tata cara sujud yang khas bagi perempuan. Ya. Abi teh kantos ngaulang pripat. Murang kali SMP sareng SMA rai raka SD begitu tiluan. Ibu bapakna dokter gigi, orang radiologi, ibunya dosen UIN, dosen psikologi. Abi ngaulang diperhatuskeun ku ibu ramana. Pas nuju nyerangkeun sujud, ya. Ustaz, bukankah perempuan itu beda cara sujudnya? Bukan begini. Ibu baca itu dari mana? Dari ibu saya. Nggak apa-apa. Dari mana we? Wasilah nama mau di ibu, mau dari guru, dari tetangga, dari ibu. Pernah baca hadisnya seperti ini? Ya enggak. Pokoknya mah gitu. Tapi nggak bisa Pak. Secara ilmu mah nggak boleh. Tekenging cenah. Ya. Kalau ibu pernah membacakan hadisnya, bacakan saja hadisnya. Nanti saya cek dalam kitab hadis. Kalau ada, berarti harus dibedakan. Ya. Kalau tidak ditemukan ada pembeda, tos we amalkeun nu aya. Jika ruku kamari, ruku. Ada keterangan perbedaannya? Teu aya, sami laki-laki perempuan. Mengangkat tangan sama laki-laki perempuan. Nah, sujud pun sampai saat ini saya tidak menemukan adanya perbedaan bagi laki-laki maupun perempuan. Jadi si keningnya dengan hidungnya terus merenggangkan dan posisi tangan telapak tangan hadwa mankibaihi ya hadwa mankibaihi jadi tekenging ya sujud walaupun naon tedugi ka teu sah ngan ca abi mah awonnya ya dan juga tidak salah kalau ada ulama mengatakan tidak sah begitu bisa jadi karena sujud itu paket. Kan aya nu sujud di dieu we saraosna. Eta mah sami sareng takbiratul ihram kieu. Ya kan aya nu takbiratul ihram. Ih muni raos aya nu.
Aya nu kieu deui. Loh. Jika kitu ayeuna sujud, tangan di sini nirawas we di dia, tidak boleh. Hadwa mankibaihi. Hadwa mankibaihi teh sejajar dengan pundak ya. Persis orang non takbiratul ihram mengangkat pandangan, tah posisi sujud pun posisi tangannya di sini. Begitulah. Jadi detail, ini menerangkan ininya, ini menerangkan ininya. Nah, belum posisi jari. Jari nate rapat ngepel kumaha. Ya. Nah, ke posisi jari nate gimana ya? Atau asa namanya ngan teu di dieu dina riwayat sanes bahwa si posisi jari tangan itu renggang, tapi renggang nate sanes dikieukeun. Sanes di paroja, tapi nasaro teh renggang biasa. Ya, kan ari dirapatkan mah kieu, mun direnggangkan pisana paroja mah kieu, tah imah nasaro mah renggang biasa ya, lamun urang normal kan kieu. Nah, begitu biasa. Jadi renggangnya renggang kalau bahasa Ustadz Sodikin guru saya renggang talazum. Talazum teh normalnya renggang sakumanya kieu. Gitu. Nah, hadis yang kelima, nah ini posisi kaki. Pak, hadis yang sama, ini hadis yang sama, tapi dipahami berbeda. Para hadirin rahimakumullah, Pak pernah mendengar nggak? Atau pernah melihat orang yang sujud merapatkan kedua tumitnya? Dirapatkan nih, rapat. Nah, kuabi teu dimuat sadaya nanya. Hadis-hadis yang ari sorih teh jelas menerangkan rapat kedua tumitnya banyak. Jelas eta mah si tumitnya dirapatkan banyak. Hanya hadisnya tidak ada yang sahih. Ya. Jadi hadis-hadis yang merapatkan kedua tumit banyak. Jelas suatu ketika dimuat seperti dimuatnya kamari bab cara turun sujud yang tangan dulu kan apa doibnya tadi atau saya ada artikel nama atau saya ngan lamun dimuat pasti bakal panjang teuing seueur ya. Jadi yang sorry teh jelas nama jelas bahasanya Nabi merapatkan kedua tumitnya rapat ngan diparios henteu sahih. Tah ieu sahih tapi masih naonnya masih mubham. Ari itu nuduhkeun rapat sanes. Coba tinggal. Dari Aisyah, ia mengatakan faqadtu Rasulullah SAW lailatan minal firas. Saya pernah kehilangan Nabi dari tempat tidur. Kula Aisyah teh pas gugah gagara yama na kasur ka mana nya Rasulullah? Ka mana teu aya? Milari kikieuan tah. Tuh kadituna faltamastuhu, lalu aku pun mencarinya fawaqa'at yadi ala batni qadamaihi, kemudian tanganku menyentuh perut kedua kaki Nabi. Menyentuh perut teh menyentuh tak itu perut kaki teh maksudna itu telapak kaki Nabi. Saya menyentuh kedua telapak kaki Nabi. Dengan bahasa kedua telapak kaki Nabi menunjukkan kaki Nabi teh rapat tak gitu. Hadis ini sahih. Ya. Tapi pemahaman rapatnya baru fikih. Fikih teh artinya opsi. Ya. Jadi Aisyah kehilangan Nabi pas gagara Yaman. Gini iya 2 sampean Nabi ku abi kacabak. Ya. Cing, kedua kaki Nabi ku abi kacabak cek Aisyah teh. Saya menyentuh kedua kaki Nabi. Ari eta teh nuduhkeun rapat atau henteu? Cing ari kakina teh menuduhkan rapat anu henteu? Teu narangkeun rapat, teu narangkeun renggang. Ya. Saya sampai saat ini belum pernah menemukan hadis yang sahih. Sorry, ari sahih teh periwayatannya faktanya betul dan jelas menerangkan rapat belum pernah. Ya. Lalu posisi kaki teh renggang rapat. Nah, enak ya be. Pak lamun orang sholat ngadeg berdiri. Berdirinya renggang rapat. Sakumaha renggangna? Sakieu? Lamun kieu luar dari biasa. Harus ada dalil khusus. Begitu juga lamun rapat
Ini kan rapat tidak biasa ini. Harus ada dalil khusus. Sakieu mah teu kedah aya dalil. Sebab berdiri yang normal mah begini. Betul tidak? Kalau orang berdiri, banyak ya berdiri. Berdiri. Bener berdiri. Nah, iya berdiri. Tak tekengin gitu. Sok bapak jadi tentara. Cok mana? Berdiri. Kia berdiri. Nah. Berarti dicabok. Berdiri. Terus berdiri. Nah, kia. Berdiri yang normal itu begini. Ini tidak ada dalil. Tapi berdiri begini namanya berdiri talazum. Berdiri yang normal itu begitu. Ya. Nah, para ulama menjelaskan bahwa renggang nate sekitar 1 jengkal. Nggak ada dalil Pak, renggang nasa kumaha. Tapi yang normal mah sakit berdiri. Ya. Terus ketika ruku ada perubahan nggak? Nggak ada. Sami Allah ada perubahan posisi kaki? Tidak ada. Begitu juga ketika sujud. Selama tidak ada dalil posisi kaki, gitu renggangnya. Kecuali ada dalil rapat, orang rapatkeun we. Gitu. Ya. Seperti posisi tangan lamun nuju nuju ngadeg kan di dia. Ya, nuju ruku di dia, nuju sujud di dia. Lamun teu aya keterangan mah Nabi lamun dina salat nyepengana di dia teras kieu urang kieu tuh. Karena ada keterangan oh ruku mah di dia. Ya. Itidal mah di sini, sujud mah di sini, kayak duduk mah di sini. Aya dijelaskan posisi tangan, setiap posisi sholat dijelaskan di mana posisi tangan. Ya. Nah, posisi kaki dari mulai berdiri sampai sujud, saya tidak menemukan dalil yang khusus yang membedakan. Versi kami sampai sekarang dari mulai berdiri sampai sujud kieu we renggang. Kayak bilih maca ayat Nabi Rason akibaihi merapatkan tah diteliti oleh tim kami itu tidak ada yang sahih. Dan itu pernah disidangkan Pak kalau guru-guru kami, karena ada salah satu guru kami dari Tasik, dari Cempakawarna, Ustadz Abdurrahman KS ya, beliau menemukan hadis-hadis itu banyak sekali loba geningan hadis tentang merapatkan teh. Sampai santri-santrinya sholat nu asana renggang teh dirapet-rapetkan. Ya. Lalu diusulkan saja, mohon dibahaslah karena ini hal baru. Betul tidak ini sahih? Kalau sahih ya orang amalkan. Disidangkan saja beliau buat makalah sidang Dewan Hizbah. Guru-guru kami semua. Ya, Ustadz Abdurrahman sebagai pemakalahnya dan pembandingnya itu Ustadz Romli. Beliau dah sebagai ahli hadis. Ketika Ustadz Abdurrahman KS mengemukakan tuh hadisna seueur. Ya. Sok silahkan mau yang menanggapi tak aku pembanding. Ustadz nomor 1 hadisnya betul memang begitu, dicek betul, tapi di dalam sadarnya ada rawi anu. Nomor 2 ada rawi anu. Nomor 3 rawi anu. Seueur aya sabar hiji sadeana bubuk Ustadz. Teu bisa katulungan, teu bisa. Kumaha atuh tong diamalkan. Gitu. Tah ayeuna teh hidup lagi. Sok seueur aya nu beda mah sujud seperti itu. Itu hadis-hadis. Ya. Saya zaman nyantri tahu hadis itu. Nah, nonton di pengen menonton, oh diskusi begini, oh hadis. Artikelnya ada. Ya. Dan sudah dibukukan itu. Ya, tentang masalah Rason akibaihi merapatkan kedua kaki. Nah, ada yang sahih, ini sahih, tapi tidak sharih menerangkan rapat. Tidak sorry tidak jelas menerangkan bahwa kedua kaki itu rapat. Hanya menerangkan saya mencari Nabi, kemudian tanganku menyentuh perut kedua kaki beliau yang sedang tertancap posisi sujud di dalam masjid. Ya, tahajud nanti di masjid, menuju sholat tahajud. Ya. Ini kan tuh dipegang teh menunjukkan rapat, cing. Rapatnya dari mana? Kita buat analogi. Saya pegang kepala 2 anak bapak. Tadi kepala anak bapaknya dirapatkan heula. Bisa iya, bisa tidak. Keterangan itu mah tidak menerangkan rapat renggang. Pokoknya mah kedua kepalanya saya sentuh. Ya. Ya. Saya pegang kedua kepala anak bapak, saya pegang. Ya. Saya pegang. Eta nuduhkeun dirapatkeun? Tidak, menurut direnggangkan eta mah hanya menerangkan kedua kepalanya tersentuh. Sama ini juga. Pokoknya mah kedua kaki Nabi saya sentuh ketika saya mencari.
tinarangkeun rapat atuh kumaha atuh posisi kaki rapat henteu eta nuju ngadeg kumaha renggang ruku renggang sampai sujud belum ada penjelasan bahwa harus lebih direnggangkan atau dirapatkan, tidak ada. Kalau tidak ada, posisi renggangnya sama seperti kita berdiri ya gitunya. Nah teruskeun ini ngarembet keluar pikirna. Artinya apa? Sentuhan kulit laki-laki perempuan tidak membatalkan wudhu. Ya, Aisyah menyentuh kakinya ya. Antel tuh. Antel. Nabi menggugurkan sholatnya tidak? Tidak. Artinya tidak membatalkan. Kalau itu membatalkan wudhu, Nabi harus mengulang sholatnya. Kalau sentuhan kulit laki-laki dan perempuan membatalkan wudhu, kan berarti tidak sah sholatnya. Jika bapak nuju sholat, terus hitut, sah tuh? Sah hitut nama. Hitut nama sah. Teraskeun entong, Mbak. Teraskeun hitut nama teu nanaon ngan salatna teu kenging diteraskeun. Nah, kalau sentuhan kulit laki-laki perempuan itu membatalkan seperti halnya kentut, kan harus diulangin. Tapi Nabi terus sholat. Nah, puntennya orang mengkol sagedi. Nah, dipahami oleh orang-orang yang mengatakan batal sentuhan kulit laki-laki perempuan batal. Ari ieu kumaha? Da ieu mah Nabi ngangge kaos kaki, Aisyah ngangge kaos tangan. Nah, itu kan sudah di luar teks eta. Mana teksnya Nabi pakai kaos kaki? Mana teksnya Aisyah pakai kaos tangan? Nah, itu disebutnya ranah fikih. Ya. Secara tekstual tidak ada, secara kontekstual paham itu dari mana? Dah biasa lagi bawa mah di kaos kaki. Tah kebiasaan itu betulkah orang Arab harita biasa kalau tidur pakai kaos kaki? Kan kita harus tahu adat harita. Rumit teh Pak, RT Abi mah maksakeun pikir begitu. Ya, justru ini menjadi jelas bahwa tanganku menyentuh kaki Nabi. Ari menyentuh mah yang pokok langsung. Tos tuh bab sujud deh. Nah, ngan iya ayah jadi bahwa Nabi tadi kan atosnya kadang nama mulai dari kepala, kening dengan hidungnya. Yang kena kedua telapak tangan, ini renggang, si perut tekenging antel, artinya kapayun kan. Nah, kedua kaki menancap di riwayat sanes jarinya menghadap kiblat. Ya. Jadi ulah ngagoler kieu, komo diangkat. Tadi orang sok aya sujud tapi posisi sujud tapi ari sampean geus posisi bade cali itu sujud tapi geus kieu tah cing atuh engke eta mah geus rek cengkat nembe lamun geus ta mun Allah nembe ieu mah sujud lami keneh geus kieu we begitu. Nah meni inisiatif kreatif bisa nancep heula si kedua kakinya menancap jari-jari usahakan menghadap kiblat. Kecuali sampeana nu heuras teh nu sok dipake mapok galeng kan teuas eta mah hese digitukeun abnya nya kumaha deui nu lentur mah jarinya hadapkan kiblat. Kan aya sampean anu dipake mapok galeng mah da teuas atuh hese ngadon nyeri. Nah kelamun aya nerangkeun Nabi sujud tilawah kumaha sujudnya begini. Nabi sujud syukur begitu, ya. Nabi sujud sahwi, tak sujud sahwi, kumaha kaifiyah sujudnya. Kan tidak diterangkan, kalau tidak diterangkan, begitu kaifiyahnya. Doanya pun tidak dijelaskan secara khusus, berarti doanya pun doa yang biasa, begitu. Sok salajengna, nah ayeuna anggota sujud. Jadi nu nempel ka bumi teh nu mana? Dari Al-Abbas bin Abdul Muttalib bahwasanya ia mendengar Nabi SAW bersabda, "Idza sajadal abdu," apabila seorang hamba sujud, mau sujud pertama, sujud kedua, sujud ketiga dan seterusnya, mau sujud syukur, sujud tilawah, sujud sahwi, seorang hamba sujud maka harus ikut sujud bersamanya anggota 7 badannya. Anggota 7. Pertama, al-wajhu, wajah Nabi menunjuknya karena hidung. Wajah cek Nabi teh artinya jeung irungna. Wajah teh kening dan hidung. Kedua, dua telapak tangan ini ya. Ya. Terus dua lutut dan dua kakinya.
dua ujung kaki. Jadi 7 teh wajah ya. Wajah, 2 telapak tangan, 2 lutut, dan 2 kaki. Artina lamun aya nu sujud, punten. Nu sujud kieu berarti jadi salapan sujud jeung ieu tah. 2. Lamun aya nu kieu, ieu geus nilep jadi genep. 7. Wajah, 2 telapak tangan, 2 lutut, 2 ujung kaki. 7. Ya. Lamun kieu, nah jadi salapan. Mun depa jadi genep 17. 7. Yang ikut sujud itu 7 anggota tubuh. Teraskeun. Nah, ini sama ya Pak Rame ya, seru ya hadis ieu teh. Nah, ini juga hadis yang sama tapi dipahami berbeda karena orang ketika memahami hadis ini dari terjemah. Ini dari Ibnu Abbas, Nabi SAW diperintah oleh Allah untuk sujud di atas 7 anggota tubuhnya. Nah, dalam keadaan sujud itu tadinya 7 anggota teh wajah, 2 tangan, 2 lutut, 2 kaki. Nah, ketika mau sujud teh tidak menyingkirkan rambut dari muka, tidak menyingkirkan baju. Urang seratnya bahasa hadisna. La yakufa sa'ron wala sauban. Gitu. Wala yakupa sya'ron rambut wala sauban. Bapak pernah nggak lihat ada orang mau sujud, setiap mau sujud punten, data di kopiah sujud. Tiap badai sujud gitu tah. Tiap badai sujud gitu deh. Pernah nggak? Pernah. Mengapa dia sujudnya seperti itu? Karena mendapat pengajaran dari seorang ustadz yang memahami hadis ini dari terjemah. Terjemah dina soper terjemah nate lamun sujud tidak boleh terhalang oleh rambut, tidak boleh terhalang oleh baju. Tidak boleh terhalang oleh rambut, tidak boleh terhalang oleh baju. Kalau tidak boleh terhalang oleh rambut, jadi lamun rambut ngagapui kudu dihalingkeun, tah kitu memahaminya. Ya, kalau hadis itu diterjemah tidak boleh terhalang oleh rambut, tidak boleh terhalang oleh baju. Otomatis kalau rambut ngahalangan dikieukeun. Kopiah ngahalangan kieukeun. Mukena ngahalangan kitukeun. Kan gitu begitu. Padahal itu puntennya terjemah terbalik, bukan tidak boleh terhalang. Jangan menyingkap rambut, jangan menyingkap baju. Justru itu sebaliknya. Kalau Bapak sholat tidak pakai kopiah, kebetulan rambut Bapak juga stokonyu. Apa stokonyu mah tahun sabaraha? Zaman orang eta mah stokonyu piraku teh apa? Kan begitu. Justru bade sujud Allahu Akbar disingkap, justru jangan singkirkan. Justru biarkanlah rambut itu ikut sujud. Karena bagian dari kepala. Bapak lamun sholat pakai kopiah, terus si kopiahnya ngahalangan, jangan disingkap, justru sujudlah dengan kopiahnya. Ibu-ibu yang sujud pakai mukena gabrig, pakai kerudung nu gabrig, lamun sujud kadang-kadang kan angin jadi kasujudan, si mukena jeung tiung sujud dah. Ya, karena hadis ini fala yakufate sanes tidak boleh terhalang, justru jangan menahan. Si rambut jangan ditahan. Ya, baju jangan ditahan. Ya. Jadi pahamnya justru biarkan si rambut tersujudi, biarkan kopiah tersujudi, biarkan si mukena tersujudi, nggak apa-apa. Begitu. Ya. Nah, saya temukan ya paham seperti itu karena di Nasarah aya hikmah keterangan. Hikmah dilarang menyingkirkan rambut, kepala dan baju ketika sujud karena perbuatan itu menyerupai perbuatan sombong. Kan orang sombong lamun rambutnya bagus kan gitu. Nah gitu Pak. Begitu. Nu bajuna alus ya. Nah gitu. Itu menyerupai perbuatan sombong, tidak boleh dina salat sombong. Sujudan. Ya. Bapak sholat pakai gamis, pakai kain ihram, ngagupai sujudan. Ulah dikieu ulah sujudan. Ya.
unggal sujud kitu deui, unggal kieu deui ke sujud kitu deui, jadi terlalu banyak gerakan yang tidak perlu. Ya. Saat itu damun kasujudan itu sok tapakan keun ae atuh. Iya si kopeahna gini sok aya bodas ya dia biar. Tapi abi mah sok teu nyaman, abi mah sok dikiekeun we sate acan salat mangga kalau sebelum salat. Tapi kalau tiap sujud kitukeun deui, besalat kitukeun deui, atuh riweuh. Lamun 11 rakaat atau 11 gituan. Begitu ya. Jadi anggota sujud 7 tidak boleh terhalang. Nah, yang aneh lagi, Pak. Ya, kan tadi tidak boleh terhalang. Lalu diterjemah oleh ada orang yang menerjemah tidak boleh menyingkirkan baju. Tidak boleh menyingkirkan baju, nah baju di wajah wae. Di arina tuur kumaha? Kan anggota sujud 7. Lamun tidak boleh terhalang oleh pakaian atau itu di bolongan atau itu. Betul tidak, Pak? Kan anggota sujud itu 7. Tidak boleh terhalang oleh rambut-rambutan, ya, oleh pakaian, baju, tidak boleh. Maha dipahaminya kening saja. Tekenging antol karena tiung, tekenging antol karena mukena, tekenging antol karena kopiah, tidak boleh antol karena rambut, gitu-gitu we. Nah, ari tuur eta ya antol karena ieu. Atuh bolongan ieu ge. Ungarek sujud cangkatkeun heula. Kieukeun deui sujud riweuh kan. Untung maksudnya bukan begitu. Justru jangan disingkap-singkap mau sujud. Termasuk ke Pak. Ke lamun orang sujud di tempat sujud aya keusik tekenging dikepruk-kepruk tekenging. Sujudan we keusik. Lamun bade ge cek Nabi pawahidatan. Lamun bade mangga ngan jatahna sakali. Da ieu ngaganggu pisan ari sujud da keusikna rada badag dek teh teu raos. Diteraos sakali. Jatahna sakali teh eta bab eta. Ya, betul dina salat gerakannya tidak boleh lebih dari 1 kali, gerakan dari luar salat betul. Itu bab ketika kita mau sujud ada yang menghalangi, jangan diusap. Kalaupun mau 1 kali. Beda jeung ngadehem, ari ngadehem ada disesuaikan keperluan. Ya. Beda jeung gagaro, ari gagaro mah da kumaha ateul. Ateulna aya 3 nya gagarona ge 3 kali. Ya. Kan aya nerangkeun, lamun ateul sana gagaro sok jatahna sakali. Hiji, geus we. Lamun hiji sana balik nih 2, 3 batal salatna. Eta ni kamana karep begitu. Tuh, anggota sujud. Nah, saya punya kepentingan membuat judul bab ini. Anggota sujud boleh terhalang oleh sesuatu ketika sujudnya. Jadi untuk membantahlah bahwa hadis ini maksudnya bukan tidak boleh terhalangi, justru jangan disingkap. Baju rambut itu jangan disingkap, biarkan tersujudi rambutnya, pakaiannya. Kan tidak boleh terhalangi. Kata siapa? Boleh terhalangi. Tuh tinggal. Kata Anas bin Malik, kami pernah salat bersama Nabi pada waktu terik matahari. Zaman Nabi belum zaman karpet, belum zaman sajadah. Salatnya langsung, ya, di pasirnya langsung. Zaman Nabi kan umumnya halodo, jarang hujan. Ya, di musim terik matahari, apabila seorang dari kami tidak kuat untuk menempelkan keningnya ke bumi, fa idalam yastati ahaduna ayumakina jamatahu bil ar, lamun tekiat da panas. Nah, maka kami membentangkan baju lalu sujud di atasnya. Iyalah, kurang lebih prakteknya begini. Jadi sholat mah biasa ruku sami Allah. Pas bade sujud, wah panas ya, mau kuat kan ima tipis kan kulitnya. Beda jeung sampean kan, kanal ima ipis, wah mau kuat tah lamun tekiat, sekiranya tekuat membentangkan baju pas sujud teh Allah tah. Acukna tertentu modelnya bukan yang begini dah hese atuh. Modelnya model gamis, model kain ihram. Jadi pas sujud dibentangkan bajunya. Sujud bedina acuk. Allahu Akbar kacanak deh ke sujud bentangkeun lagi. Nah, ngarah teu panas. Ya. Sama seperti Bapak, boleh Pak. Bapak sujud di satu masjid pas bagian di juru bau cimeting. Cimeting meuni teu raos kieu. Karasan Bapak nyanak sapu tangan. Seungit tos di motoan. Pas sujud berikut nama bade Allahu Akbar bade amparkeun sujud bedina eta boleh ini diizinkan. Nanti bisa karena panas,
bisa karena bau, bisa karena dingin. Ya, misalkan dah dirinya mah teh di karpet, di granit we hungkul. Aduh, menit terawas kan ieu tiisna terawas. Karasan Bapak nyanak sapu tangan. Nanti sujud berikutnya bari ngamparkeun sujud simpan boleh. Ya. Artinya boleh melakukan gerakan di luar sholat asal kepentingannya untuk keberesan sholat. Nah, yang kedua mah dari Ibnu Abbas. Aku melihat Nabi SAW pada hari sesudah hujan, beliau menghindari tanah yang lembek. Jadi lamun tos hujan kan si tanah teh lembek, lembab, hipu gitu. Apabila beliau sujud dengan pakaiannya, maka beliau menjadikan pakaian itu di bawah dua tangannya ke bumi apabila sujud. Nah, Nabi pakai semacam lengan panjang, jadi lamun sujud si panangan teh, aduh kodah panangan panjangnya. Jadi dikitukeun tah si panangan ke, jadi si panangan teh karena anggean henteu langsung ke bumi. Jadi si tangannya ya Bapak tangan panjang. Nah, dikitukeun. Jadi si telapak tangannya di bawah pakaiannya, plak sujud. Begitu. Biasa di pas kahanap, nah pas badai sujud kahanap si pakaiannya jadinyakeun gitu. Ya, artinya boleh anggota sujud mau kening, mau kaki, mau lutut, mau tangan terhalang oleh sesuatu. Nggak ada masalah. Ya. Baik terjadi di awal orang ngampar heula karpet, ngampar heula sajadah, atau ketika di tengah-tengah sholat. Teu naon teu sajadah ge sholat teh are pas ieu alah teraos tiis karasan aya sapu tangan gitukeun. Gitu. Nah, salajengna atau sujud, nah ayeuna duduk antara dua sujud. Kan sudah sujud, Allahu Akbar kan duduk antara dua sujud, mana dalilnya ini? Kata Abu Hurairah, Nabi SAW pernah bersabda kepada orang yang jelek salatnya, apabila kamu sujud, sempurnakan sujudmu. Ida sajadta famakin li sujudika. Sok sing mantap sujudnya, plak. Ulah ngeper, teng sujudnya ulah gitu. Plak, pak makin teh, mantapkan sujudnya. Wa ida rofa'ta, apabila kamu bangkit dari mana? Dari sujud itu, faqud ala fahidikal yusro. Ya, apabila kamu bangkit dari sujud, duduklah di atas paha kaki kirinya. Jadi, sudah sujud yang pertama, duduklah di atas paha kaki kirinya. Tuh, kadita paha kaki. Duduknya di sini. Jangan ke sini duduknya di atas paha kaki kiri. Kayak lamun tasahud akhir mah kan duduknya di bumi begini. Ya, kalau duduk antara dua sujud sama seperti tasahud awal, duduknya di atas pahanya yang kiri. Karena sih Bapak orang tekanannya kan ke sini kan. Ya. Sudah. Nah, ini doanya. Ya, tidak langsung sujud kedua, di posisi duduk antara dua sujud, Nabi berdoa ini. Satu, dari Ibnu Abbas, Nabi SAW karena yakulu baina sajdataini. Nabi berdoa di antara dua sujud. Nah, ini paling viral di kalangan ahli hadis. Doa duduk antara sujud ini. Allahumma gfirli warhamni wajburni wahdini warzukni. Allahumma gfirli warhamni wajburni wahdini warzukni. Saya semenjak ngajar ini doa teh iya. Ya, Allahumma gfirli warhamni wajburni wahdini warzukni. Tambahan dalam riwayat Abu Daud, ya, yang lain itu riwayat Abu Daud Tirmidzi, dalam riwayat Abu Daud yang lain kata wajburni diganti wa'afini. Jadi begini, Allahumma gfirli warhamni wa'afini wahdini warzukni. Dalam riwayat Ibnu Majah masih dari Ibnu Abbas dengan lafal begini, tidak pakai Allahumma tapi Rabbi gfirli warhamni wajburni warzukni warfa'ni. Sedangkan dalam riwayat Ahmad, Rabbi gfirli warhamni wajburni warfa'ni warzukni wahdini. Yang paling pendek riwayat An-Nasai dari Hudzaifah bahwa Nabi SAW berdoa pada waktu duduk antara dua sujud, Rabbi gfirli itu paling pendek. Sarohi insya Allah. Nah, yang diajarkan di sekolah katingali nama gabungan, Pak. Digabungkan perbedaannya.
nu tadi nu barender gabungkeun. Jadi Robbik Firli, Warhamni, Wajburni, Wahdini, Warfa'ni, Warzukni, Wahdini, Wa'afini, Wafani. Tah tambahan Wa'afini, Wafu'ani itu yang saya tidak temukan. Ya, tanu ayatnya iya. Ya, Robbik Firli, Warhamni, Wajburni, Warfa'ni, Warzukni, Wa'afini, Wafu'ani. Tatungtungna Wa'afini, Wafu'ani. Warfa'ni ada. Ya, Wa'afini ayat. Tanu tungtungna Wa'afini, Wafu'ani. Cek teu aya gitu. Ya, tah saya nama cek deui ya ke bilih orang ti payun kan ngadangu orang teh maca riwayat saha dicek lagi teu aya abis sabaraha kali nu tungtungna Wa'afini Wa'fu'ani. Ya, nu mana abi mah mending nu aman we tos we ieu Allahumma gfirli warhamni wajburni wahdini warzukni. Kalaupun mau yang kedua Robbik Firli warhamni wajburni warzukni warfa'ni. Atau yang ketiga Robbik Firli warhamni wajburni warfa'ni warzukni wahdini. Rusuh mah Robbik Firli beres. Kamu orang sholat rusuh misalkan itu panjang tik Robbik Firli boleh. Ini pilihan secara rohi. Kalau doib saya akan beri keterangan doibnya pilihan. Terakhir, nah sujud kedua setelah duduk antara dua sujud kan sujud lagi. Nah ini dalilnya bahwa sujud itu 2 kali. Kata Aisyah, Nabi SAW itu idza rafa'a rasahu minaruku, apabila beliau bangkit dari ruku tidak langsung sujud sebelum berdiri tegak. Taya itidal teh. Sebelum berdiri tegak terlebih dahulu. Jadi setelah bangkit dari ruku tidak langsung sujud, berdiri dulu. Baca cuman beberapa detik atuh sambil membaca paling tidak Robbana lakal hamdu. Ya. Dan apabila bangkit dari sujud pertama, beliau tidak akan sujud yang kedua sebelum meluruskan duduk terlebih dahulu. Duduk apa? Duduk antara dua sujud. Jadi ulah kieu. Allahu Akbar, tak ulah gitu. Allahu Akbar. Paling tidak kan Robbik Firli. Allahu Akbar. Begitu. Rusak nanti sholatnya. Sujud kedua nama tadi diterangkan. Kumaha praktek sujudnya sama seperti tadi. Bacaannya sama seperti yang sudah dimuat. Terus beres rakaat pertama, tangkis sudah sujud kedua, bangkit ke rakaat kedua teh apa langsung atau duduk dulu? Kan aya nu Allah duduk dulu terus berdiri, ada yang langsung, aya nu ngepel. Nah, kan nu ngepel saya muat hadisnya. Banyak yang mengamalkan kalau itu sahih, pilihan berarti. Kalau itu cuma satu-satunya, harus begitu prakteknya. Tapi kalau itu sahih, yang lain juga ada, berarti itu pilihan. Oke, cara bangkit dari sujud itu seperti apa? Edisi K10 insya Allah. Ya. Terus setelah bangkit dari sujud seperti apa? Tangke rakaat kedua teh maca Fatihah teh ti iftitah deui atau langsung bismillah atau ta'ud deui. Nah, oke dibahas. Ya, kan aya nu Allahu Akbar iftitah deui. Aya nu baca ta'ud deui, aya nu langsung Fatihah. Nah, yang seperti apa? Ya, tunggu tanggal mainnya. Tahun payunnya libur heula satahun. Tos Pak sakitu nu tiasa kapiatu. Mangga. Jika menuju ayo tapi kepada 80 derajat sih di simpanan itu kayak jatuh. Ayo habisnya. Leres. Mohon. Jadi usahakan ruku itu lurus. Ya, orang we lurus. Aya turun sakedik wajar lah. Gitu. Aya nu naik sakedik kan ulang hajakeun tuh lurus taulah. Usahakan we lurus. Walaupun kenyataannya orang pas nongong teh kurang lurusnya sok luruskeun teu tiasa ieu tongong abi mah rada melengkungnya atau nasib eta mah teh. Mohon. Jadi praktekna ulah dugi ka kieu. Ruku. Simpen endog murah gini can bener can bener ulah waka salat teh tiasa kitu. Salat saja. Salat. Usahakan kita lurus, ya, lurus. Ternyata pas kenyataan sok aya turun saeutik, ieu saeutik, nu kitu mah dimaafkan.
pada saat sujud ya Pak, sujud itu eh, tadi dijelaskan posisi kaki renggang ya Pak ya. Pertanyaannya apakah itu kadang kita melihat ya Pak ada aurat yang terbuka. Itu solusinya gimana? Iya. Jadi ketika sujud ini renggang dan khawatir aurat terlihat, aurat itu kalau perempuan makan seluruh badannya kecuali muka dan telapak tangan. Antisipasi apakah itu mau kenanya agak gabri. Jadi pas renggang teh kan aman. Laki-laki misalkan kalau laki-laki kelihatan betis mah ada aman. Masalah teh lamun katingali unak manung. Da salatna teu make kolor. Ya sarungna nu leutik teh sujud puguh nu di tukang astagfirullah begitu. Ya teh antisipasi. Di zaman Nabi pernah murang kali imam di namina Abu Burdah. Nami asli nama Amr. Ngan disebut Abu Burdah teh mantel. Ya karena dia sholatnya pernah make pakaian anu ponok. Jadi lamun sujud teh aduh ibu-ibu teh ieu budak teh bacaana alus ngimamana sae ngan aduh Gusti lamun sujud mulisit bocoran gitu cing urang pangmeulikeun mantel budak bajuan sing rapi ya sae pangmeserkeun diberi gelar Abu Burda ya. Jadilah kalau orang ketika sujud ternyata auratnya terlihat dan ia tidak tahu, tidak sengaja, sholatnya sah. Ya, hanya orang yang tahu sebaiknya beritahu, Pak, sarungna heriteuingnya katingal begitu. Nah, Bapak antisipasi merarwi sarung anu tong ali teuing ya, nu longgar. Jadi ketika sujud teh aman nyaman. Kita sujudnya aman, auratnya pun aman. Yang orang mah rata-rata ngangge lancingan wae paling tidak lancingan pendek gitu. Atau aya nu di kolor hungkul aya. Kan sok aya nu di kolor hungkul we mangga teh rada hati-hati bisi morosot. Sebab lamun morosot jamaah bisa bubar. Gitu. Tah sok aya dia anu ieu ngangge lancingan aya lancingan anu setengah morosot teh geuning. Mun sujud teh katingali eta beulah cintanya itu teu karasa, ada karasa tuh urang mah tiisnya. Antisipasi ngangge daleman. Jadi di mana kitu oge si lancingan kan katutup kan ku anggian. Ieu mah tuh si kaosna ponok, si lancinganna moros. Pas sujud katingali, aduh teh hayang asupan gaang ka dia. Itu kan aurat itu. Ya, kalau dia tidak tahu atau tidak merasa, ya mudah-mudahan Allah memaafkan kekurangan kelemahan itu. Tapi kalau dia ngerasa baiklah tepira sholat, sah eta mah ketinggal aurat. Ya. Sama juga ibu-ibu mau kena logor, muka ka dieu katingali rambutna baik, teu kenging teh lereskeun. Saya nama sebelum sholat teh sing rapi, sing rikip ngemukeun teh ulah dugi ka sholat, ieuna cengkat katingali culi kumaha, aduh kan ripuh teh gitu. Antisipasi. Kalau tidak sengaja aman lah. Ada lagi? Oh iya, Pak Haji. Bapak dulu, Bang. Kami sujud, ternyata orang yang sorban itu orang orang yakin aku. Dan kami sujud teh, ngebiar tuh ngomong itu, irungnya irung gitu. Mohon, dah iya mohon. Iya, kalau kita pakai serban ternyata hidung tidak sampainya atau saya tambah kumaha ya. Tapi kalau tidak nyaman kan lamun kanal ting mah da sujud moal nyaman. Jika orang sholat dina kasur kan kenging. Tapi lamun kasurna empuk ting kan sujudnya menit teu nyaman. Mending lungsur lah. Ya, nyentuh teu damang biasana. Sholat teh na kasur nangtung namangtuk na kasur ngan teu nyaman orang. Mending kene dina sajadah we. Sebab lamun dina kasur kan komo empuk itu benang kabeh kan. Jadi sanes irung hungkul jeung pipi ge barareunang begitu. Nah, kalau sujud pakai serban, tas serbana mendul begitu. Irung dikitu-kitu teu keuna-keuna sabios. Ya, sabios. Dan penting nama keningna. Ya.
Nah usahakan ulah dugi ka naon namina teh tidak nyaman dipaksakan sujud. Jadi dinu serban anu kanalpok nikeun ka di luhur jadi serbana hungkul. Mending nu ipis we atulah atau kitukeun we sakedik supaya bisa dengan hidung. Ya, urang mah jarang kita salat ngangge serban urang mah. Ya serban tamung aya abi kantos ditaros ku orang Singapura. Ustaz betulkah serban itu termasuk paling tidak sunnah salat hukum pakai serban? Ya sunat cenah lamun salat pakai serban. Ditinggali hadisna wah palsu tidak ada. Ya salat pakai serban itu tidak lebih utama. Sami juga ngangge kopiah da teu sunat-sunat acan. Ya. Dan pantas lah kalau lamun rambut kusut disisir hese kopiah. Sosius. Jadi kopiah teu naon. Ya, apa yang di kopiah lebih utama ente. Ya. Dan ada kesan di orang sopan gitu hungkul. Mangga hiji deui ah. Iya, Ustaz. Ben tadi hadis anu ngabenerkeun waktunya sama komputer istri. Oh iya, terus. Pada pelaksanaan ada multi rombongan. Iya. Oh iya. Terus. Iya. Teh kealaman gua abi. Apalagi di saat tawaf penuh. Romal teh sesah. Saresna mah tiasa. Lamun lawong makan dengan rombongan yang ibu-ibu kan. Ya, lamun orang romal na kieu ya tinggalin ibu-ibu. Karunya kan, apalagi istri kita kan, mun urang kieu wah tinggalin karunya. Nah, romalnya di tempat. Dia usahakan gitu. Dia usahakan gitu romalnya. Tapi lamun pas heureun mah orang bade romal hese, kala aya lawang romal deui gitu. Beda jeung di luhur makan relatif kosong. Jadi orang bisa romal ngan jauh teuing teh. Lumayan capek ya. Itu sakuriling laki-laki itu tiasa 10 menit lah. Kali itu aja sajam langkung, hari dihanap mah 15 menit ya beres. Kecuali mun pinuh, kalau pinuh bisa lebih lama. Ya, jadi kantos itu ditaroskeun tiap orang manasik ka pembimbing anu pengalaman maka dia lamun bapak-bapak romal, kumaha ye lamun heureun kumaha romal di tempat. Jadi supaya bareng dengan ibu-ibu. Sebab lamun romal laki itu tinggalin tebih. Komo tukang lari lomorna wah atuh. Tapi itu 3 putaran pertama saja. Ari istri mah tiasa ada di payun, cepeng ku bapana dipengkar remal teh bari kieu gitu. Lamun di payun ibu ngerebok kagotung kagusur ibu-ibu dipengkar. Itu mah teknis lah. Teknisnya begitu. Tosnya sakitu nu tiasa kapihatur. Hapunten bilih aya kakirangan kalepatan, insyaallah sasi payun orang naraskeun edisi ke-10. Aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.